Merhabalar. Bugün Instagram ve Twitter üzerinden benim için sormuş olduğunuz soruları yanıtlayacağım. Başlayalım. Doğal olarak kurmaca bir dünyadan çıkıp gerçekliğe adım atıyorsunuz. Bunun yarattığı bir heyecan oluyor tabii ki. Alışma süreci benim için bunun aksine çok daha hızlı gerçekleşti diyebilirim. Çünkü girdiğiniz ortam platosuyla, kostümüyle, dekorlarıyla, aksesuarlarıyla bu ruha çok daha çabuk böyle adapte olmanızı sağlıyor. O yüzden güzel geçti bu süreç benim için. Daha öncesinde hiçbir şekilde Selçuklu dönemine ait bir iş ülkemize çekilmedi. Öncelikle bu çok büyük bir ilgi uyandırdı bende. Akabinde hemen Tapar gibi bir karaktere hayat verecek olmak çok heyecanlandırdı. En büyük etken bunlardı. Tapar'ın ilk defa obaya gittiği sahne, annesini bilmeden onunla kucaklaştığı sahne çok beni etkilemişti. Çünkü Tapar anne sevgisinden mahrum kalarak büyüyen bir adam. Ve ilk anne şefkatini bilmeden annesinden alıyor ve oradaki donuk kalışı, tepkisizliği beni çok etkilemişti. Sonrasında 21. bölümün imalathane sahneleri beni çok etkilemişti. Hasan Sabbah ve Nizamül Mülk satranç sahnesini çok sevmiştim. O benim aklımda kalan sahnelerden bir tanesi. Final bloğu özellikle Buğra abinin o Tapar'ı o şekilde yerde görüp ettiği feryat beni çok etkilemişti. Buğra abinin döktürdüğü kısım. Çekimler başlamadan 1,5-2 ay kadar bir hazırlanma sürecim oldu benim. Ama bunların arasında en çok at zorladı diyebilirim. Çünkü at gerçekten çok pratik isteyen bir olay. Binicilik gerçekten zor bir spor. 1,5-2 aylık süreçte de zaten işte atıyorum üzengisinin boyu, dizginlerin nasıl tutulduğu gibi şeyleri öğrenebiliyorsunuz. Geri kalanı yolda öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. Aslında bu daha çok eğlenceli hale getiriyor. Sakatlık olmadığı sürece. Çok şükür bir sakatlık da olmadı bu zamana kadar. Aslında zorlanmak değil, buna şöyle cevap vereyim. Gündelik yaşantınıza yansıyor bazı şeyler. Yapasın, edesin gibi şeyler oluyor böyle. Daha çok bunlarla uğraşıyorum gündelik yaşantımda. Gözü kara olması, merhametli olması ve bir melik olmasına rağmen zaaflarını, duygularını hiç tereddüt etmeden gösterebiliyor olması benim en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Öncelikle teşekkür ederim. Bence sahneye ve hikayeye kesinlikle inanmanız gerekiyor. Çünkü bir yerde empati kurup bunu içselleştirmeniz gerekiyor ve bunun için kesinlikle inanıyor ve yaşıyor olmak lazım sahneyi. Korku demeyeyim, aslında bir çekincem oldu. Şöyle ki, tarihte yaşamış ve hüküm sürmüş bir karaktere can vereceksiniz ve bunun ağırlığı var. Bunu taşıyabilmek ve taşıyamamak gibi. Cesaretimse kendime olan inancımdı her zaman. Bu çok büyük bir sınav bence Tapar'ın yaşadığı. Tapar'ın vereceği tüm tepkilerin aynısını verecek olurdum ben de. Bekleyip görelim. Genelde Buğra abinin karavanında oluyoruz. Mehmet abi, Egemen abiyle birlikte. Çok keyifli geçiyor. Hatta beraber olduğumuz sahnelerin öncesinde haberleşip işte sabah çok erken setimiz varsa kahvaltı yapmayın. İşte ben ne bileyim börek falan getiriyorum. O tatlı falan bir şeyler getiriyor. Bayağı güzel bir aile ortamımız var set arkasında da. Cesareti, gözü kara olması. Ya ben de Tapar gibi duygularımı hiçbir şekilde çekinmeden ifade edebilen bir insanım. Bu üç özellikle bayağı yakınız birbirimize. Yani Nizamül Mülk ve Gazali olabilirdi ki çok seviyorum ikisini de. Yalnız bir şey söylemek istemezdim, ben dinlemek isterdim onlardan sadece. Çok. Yani hemen hemen tüm sahnelerde bu böyle oluyor. Bu kadar. Aslında şöyle, oyunculuk dışında bir şey çok düşünmedim. Çünkü bu benim küçüklükten beri hayalini kurduğum bir meslekti. Yani aslında iş olarak gelmiyor bile bana. O kadar çok mutluyum ki bunu yapmaktan. Çok mutluyum, çok gururluyum o yüzden. Yani hiçbir şekilde bir meslek grubu gelmiyor. Belki müzisyen falan olabilirdim, oyunculuk yapmıyor olsaydım. Bizim işte senaryodaki kelimelere harfi bağlı kalmak zorundasınız. Çünkü türetemiyorsunuz. Yani bulsanız bile kelimenin karşılığını kullanamıyorsunuz çünkü çok günümüz kalıyor. Bu çok büyük zorluyordu ilk başlarda bizi. Sonrasında alıştık tabii. Bu da bizim yaptığımız işin doğasında var mı? Şöyle ki buna ekstra bir yayın ayırsak çok daha iyi olur. Çünkü Buğra abi benim bu işin öncesinde de takip ettiğim bir insan. Ta Kuzey Güney döneminden.
Onunla karşılıklı oynamak benim için muazzam bir deneyim. Yani devamlı öğreniyorum ondan bir şeyler. Çok mutluyum açıkçası onunla beraber oynamaktan. Buradan çok selam ona. Tapar'ın yaralandığı sahne gerçekten çok böyle duygu geçişleri olan bir sahneydi. Hatta bölümü ilk okuduğumda karnıma ağrılar girmişti. İşte nasıl olacak, nasıl bitecek, ortaya ne çıkacak diye. Umarım altından kalkabilmişimdir. Kesinlikle yararlı bence çünkü son kertede bu işin karar merceği izleyici. Sunduğumuz son yer orası. Onlar için, bizim için yaptıkları her yorum çok değerli tabii ki. Böylesine güzel ve büyük bir çatı altında olmak benim için çok gurur verici. Çok mutluyum burada olmaktan. Çok yaratıcı buluyorum onları gerçekten. Buradan kucak dolusu sevgiler hepsine. İlk başlarda en çok at geçişlerinde zorlanıyordum. Fakat şu an yerini en keyifli sahnelere bıraktı. Yani en keyif aldığım sahneler at geçişleri ve aksiyon sahneleri diyebilirim. Yani bu çok oluyor, çok fazla oluyor. Bunun önüne geçemiyorum. Yani ki geçilemez diye düşünüyorum. Yani devamlı bir olma hali var bizde. Oldum diye bir şey yok. O yüzden çok oluyor. Çok heyecanlandım. Hatta biz Zoom'da toplantı yapmıştık Emre Hoca ile. Emre Konuk'la birlikte. Ben toplantı ortasında ya senaryonun 2. bölümünü de atabilir misiniz demiştim. O kadar çok heyecanlanmıştım. Ki daha öncesinde Selçuklu tarihine de ilgim vardı. Yani benim için biçilmiş kaftan oldu. Öyle söyleyeyim. Şöyle Taci Ünlük ve Hasan Sabbah'ın Arzu'da da tokatlandığı bir sahne. O sahnede ya genelde tutamadım kendimi. Yani geneli geçtik, yakınlarda da tutamadım. En son şey dendi, Ali yakınlarda artık seni görmüyoruz, sen gidebilirsin. Çünkü gerçekten, buradan kusura bakmasınlar, Gürkan abi ve Mehmet abi o kadar masumane duruyorlardı ki ve tutamadım kendimi çok. Ve bayağı aklıma geldikçe hala keyifleniyorum. Ya çok insan var ama ya benim için Volkan galiba ya. Bozkuş karakteri. Yani müthiş bir adam gerçekten. Volkan diyeceğim. Gelen tepkiler gerçekten çok güzeldi. Çok gurur vericiydi. Yaptığımız işin bu denli sahipleniliyor olması beni çok mutlu etti açıkçası. Hatta o gün o sahneden sonra Tapar trend topik olmuştu. Bu da çok mutlu etmişti ve çok gururlandırmıştı beni. Hepsine buradan tekrardan teşekkür ederim.